Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymr aqyawf sarkaq paqlaq luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq yaqlar luf le. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtae hawr yawq, yawhaiq yawdoer baq deuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtae hawr yawq, yawhaiq yawdoer baq deuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr, yawqnan navluf khardov lar-eu yawqpov navluf narhaq luf ma lor. Nawmaf yawqjawr navluf narhaq luf ngae, nawmaf-anr tiqjeqpaq lanqlar mir-a lor, ghaq yalar mir-a lor. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mir-a laer yawqha-anr tiqjeqpaq-anr nae siqlar mir-a lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, marmar ni Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mir-a laer siqlar-eu tiqjeq-aq, nawq-euq khoertav maqaer, nawq-euq nymrjir khoertav maqaer, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq byanlar taef-a. noeqshaq-eu jeq jav, khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq jav khawf, nawr Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer nawq naeq-aer jawr nar, noeqtmq-eu jeq, nuikhanr shir-eu jeq nawq-euq lafkhoer byan-eu mirnae, aqmyanluf laqkhaq ya caer taef-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer ngae taef-aer maqcaer-aer, shaq ngae shar ngae, noeqshaq noeqyaw ngae, ngaeq-aer noeqshaq-eu jeq keuvle nar, ngaeq-aer laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae tov-aer ya caer ta laer aer nar, nawr Yeqsur-anr jan-eu mirnae maqaer jircoer ni poeq-eu saflar daef-eu zir yawshuif ya-euq mirnae, yawqhar yawqha noeqtmq-eu jeq khawr-eu noeqcaer-eu jeq byanluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq khoertav maqaer, nawq-euq nymrjir khoertav maqaer, nuisar of-eu jeq byan mir-a lor. Maqbyan maqlof nar, aqcawq-anr khawgeuf dzawgeuf-awq laer maeqnaeq mawf mir-a de. Narhaq sher, aqcawq-anr aqjox-aer ya khawgeuf ya dzawgeuf ta. Aqcawq-anr dzawgeuf-eu le laer aerngae, tiqjawr-aq, tsawrhaq smr jeq jawrgar yasiq yamawr-eu ma. Tiqjeq-aq, nuima huiq-eu tsawrhaq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqbanq-eu tsawrhaq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr khawgeuf dzawgeuf nya-eu tsawrhaq-anr yamawr-eu mae. Garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq aer-eu, aqcawq-anr dzawgeuf-eu aqjox-aer aqjeq-aer yamr ta laer narhaq-eu mae. Heugar taf-eu ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, dzawzaq-euq nuima, dzawmawf-eu nuima anr-awr laejae-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq-anr noeqmuiq nya-awr noeqpoeq nya-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, dzawgeuf duq pyeuf-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq ghoer-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq lafkhoer anr-eu dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq-anr khawdov khawmawr-awr dzawgeuf-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, siqnya mawf-eu nuima anr-awr dzawgeuf-eu gharduq kharngeur-eu jeq narhaq coer-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr aqjox-aer ya khawgeuf ya dzawgeuf-eu garkawv uqshoe aer dzeur laf-eu nawr noeqtaq ma laq? Nymq-mr heugar tafler-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv sar-ir tiqdeuv dzawgeuf ma de. Dawqdaq yawhuiq 9 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, yawqghaq navluf aqdui-anr tiqjeqpaq maeqnaeq laf nya mae. Khaqdzeurle-eu tsawrhaq naeq-aer ngaeqcawq ngae, dzawzaq-euq nuima anr-awr nae ngaeqcawq-awq. Maqsiq nya nga laer maeqnaeq nar, maqnar khaqgeuf mawf-eu tsawrhaq taqpyeuf. Khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-anr dzawpar-eu ghaq dawqdoer yadaq-awr, aqdzawq argan-anr maeqpar-eu ghaq lavtanq lavnar gar yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-anr tiqjawr-iq taqmaeq taqtsov. Aqyawf nawq-anr byae taef-a. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqyawf nawq-anr yawzeu baw taef-a. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nar, tsawrganr par anr dzaeqlar taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nar, siqlar ganrlar dzaeq taef-a. Heu-aq, aqcawq-anr khawgeuf dzawgeuf-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqpur pyeuf mae. Muiq-eu shawr-eu ghaq-anr siqnya nar, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq ya-eu mae. Yaqsiq tsawrganr nawq-anr zir bibaw-awr, nawq-euq arkhof bimanr dzaeqlar-euq mae. Nawr yaqsiq tsawrganr anr nar, nawq-euq gharduq jirjeuq jav-awr, nawr dawrga ga nar, yawqhar yawqha yasaq yazanq taef-a. Aqdzawq arganr gan-eu jeq-aq, dawqja myaq-awr shafdawr-eu maqsiq nya-eu yaqmiqzaq-anr dur-eu mae. Aqyawf aqyawf-euq nymr ghovkhaeq-anr nuir-awr, meuq lafkhoer jawrduq yawgor-anr nuir-awr, ir ir lar lar-aer ircaev lar caev luf-eu tsawrhaq deuq-anr, dawrga deuq-or, heugar lar-awq laer kurkur-aer jawr-eu mae. Aqdzawq argan deuq-anr-aq, khoeqdawr-eu ircuf coerdzaeq-awr, khoeqdzaq-eu kaqmur kuirdzae nya laer aernaeq-eu mae. Aqyawf-euq nymr-anr khar le-eu deuq yashir-awr, khar le ur-eu tsawrhaq deuq shir-eu mirkhanq-anr jawrluf-eu garkawv aqyawfmaf maqsiq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv aer-eu, Ngar Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr jawrgeuf-awq laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 1 lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, yawqha maeqshi taef-aer maqhaw ni, aqcawq-anr haw-awr, aqcawq daefjeq daefkawv muiq-eu jeq-anr jawrgeuf-awq. Aqdui aqcawq-anr aqjox-aer ya hawgeuf ya jawrgeuf ta laer aernar, aqdui aqcawq-anr hawngae smr jeq jawrgar yamawr-euq mae. Tiqdeuq-aq, nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq mae. Aqcawq ngaq-anr tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqjanr nya-a laer noeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 12 yawnyir 20 hawr-eu 24 lafkhoer, nuima huiq-eu sanqpaq tiq ghaq-euq garkawv boftaq-euq mae. Sanqpaq heughaq Heqlor laer kur-eu mae. Heqlor-aq, Durluv meuq hawr-eu Shirdoq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr nuima paer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-euq lafkhoer, bafmaq purjeq-aer aqyawf-anr tanqpuq lar-eu mae. Sanqpaq-euq khawrnymr-anr aqyuif geuf-awr haw-eu pyav-eu Baqlaqdur laer kur-eu ghaq-anr jeqhuq jacawq-awr, Heqlor naeq-aer jacaq geuf ler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf sanqpaq Heqlor-euq mirkhanq-anr dzaqdzaq dawrdawr yaghoe-eu mae. Ngaeqtaq-euq arnan keuvlar ngae, Heqlor-aq, sanqpaq-euq maeqtsoeq dm-awr, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuir-awr, mirkhanq zaqdeuq-anr dawq ngaeqnaeq-eu mae. Uiqlar taq-euq tsawrhaq deuq sanqpaq Heqlor-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaqzaq dawq ngaeq gar maqdur nya-a, Miqyaer dawq ngaeq gar dur nya laer aqyawfmaf gur-eu mae. Aqyawfmaf teulof-aer gur-eu khoer-aq, Heqlor aqyawfmaf-anr nuima bitsaq mawf-eu gur-eu taefmae. Heqlor-aq, Miqyaer-anr maqtaq huiq maqtaq manr-eu uqtaf, yawzeu maqbaw-eu tiq ghaq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr yawdaef-aer jawrgar nae japyuq ni khaeqnaeq-eu mae. Aqyawf-anr arboeq armawr nae bi kawqsaef-euq mae. Heqlor-anr arboeq armawr nae kawqsaef ghaq mirtsa khoertaf nar, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqgar sar-ir tiqgar gaqdoe byan-ir luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw nar, Heqlor lof-aer aqsurghaq maqkaq, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Miqyaer-aq, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq hawr-eu, iqbax mr-eu tsawrhaq-anr yawf ngaef-aer maqbi buq-ir-a. Yawqha nae mr-eu lof-aer geur-eu ghaqgar arpoeq bifkhof naeq-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, nuima huiq-eu maeqnan yawcawv jeq caw-awr, janrghae-eu maeqnan daqga-eu jeq tae-eu mae. Yawhaiq deuq naeq-aer khavjar birjaq-eu navmaqtser, tsawrshaqzaq deuq naeq-aer nanqyuni daef-eu muiqdzaeq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq smr jeq jawr-eu nyiq deuq tiqdeuq-aq, noeqban-eu tsawrhaq mae. Aqyawfmaf sharnoeq-eu jeq-aq, ngaq-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf nya-eu tiq ghaq jawr taef-a laer noeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq arnavni muiq, arnavni nya khawf, yawqjeq navluf-aer maqmaeq nya-a. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mawr Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq yawf ngaef-aer bif lef-eu tsawrhaq yaq-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq pyeuf-eu, Yeqsur Kali baqdanae dawqtawvluf Yeqsur Kali-anr tsaqler canler ni janr-euq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr aqjox-aer yahaw yajawr geuf-eu garkawv smr jeq tiqjeq aer-eu, aqcawq-anr hawgeuf jawrgeuf nya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngaq-anr tiqjeq nav maeqnaeq laf nya mae laer noeq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 11 lafkhoer-eu, garkawv khoerdeuq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle-euq khoer-aq, aqcawq bi dzawgeuf-eu gharduq pyeuf-awr, aqdui khawf dzawgeuf-awr bi yanr-eu gharduq bofka lef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq zir heuzir-anr mirtsaq heu arsaq saq-eu dawqpae paele taq-euq mae. Zifdan ni yawfluf ma laer noeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, maqya coq ni yanr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-eu deuq, iqmalavshav yawner lawrbaq-anr nae khawf caevdov-awr, logur-anr nae yoerdov le-euq ircuf khawf yadawr haw, yawqnan navluf mq-anr nae gale-euq maqnav kaqmur khawf aqyawfmaf yadzaq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni naqlaeq laeqlaeq-aer iqbax mr-eu mirnae, aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle-euq deuq, yawshuif khawr-eu gaqlae maqngeur nar, bawrtsanq lafkhoer yir ya jir jir-euq mae. Bawrtsanq-anr 40 khof jawr ngae daefle-euq nanqyaq deuq taef-aer, Kaqnaq mirkhanq-anr yajawr keuvler-euq taefmae. Garkawv heulof-aer pyeuflar-eu garkawv teudeuq, iqnan aqdui bi dzawgeuf-eu gharduq mae. Teumirnae, aqcawq-anr hawgeuf dzawgeuf-eu jeq heu-aq, aqyawf maqlof-aer yawkhav jeq-anr aqdui maqya mrni yanrnya larni dzawgeuf duq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur-euq garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq aer-eu, aqcawq-anr dzawgeuf-eu jeq aqjox-aer yamr, aqjox-aer ya dzawgeuf ta laer narhaq-eu mae. Heugar ngaq jeq aer shaw naeqlaf-euq mae. Yawbae jeq-aq, dzawzaq-euq nuima anr-awr laejae-awq. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 26, 40 lafkhoer aer-eu, Aerdaq Yorpir mirkhanq-anr jawr-eu yawhuiq yawmanr geufluf-eu tiq ghaq-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Laeqhmq-awr lafov paw pyawq-anr jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaqyaq meuq-anr ir-eu garma khoerkanr-anr ir-awq. Aerdaq Yorpir mirkhanq-anr jawr-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq manqlav lawq-anr jeq-awr, Jarlif guigui-aer ghofle luf mae. Nawr aqyawf-anr tanqpuq ir-awr, aqyawf guigui-aer ghofle luf-eu Jarlif khoerdeuq-euq dawqtsuif aer shaw naeq ir-awq laer aernaeq-awr, Pirlirpuv ghovdov ir-awr, manqlav lawq jeq-awr ghofle luf gar tanqpuq ir-awr, Nawr guiluf-eu garkawv nawr siqnya ma lor, ghovshaw nya ma lor laer narhaq ngae, ngaq-anr dawqtsuif aer maeqnaeq laf-eu tiq ghaq-iq maqjawr gar, ngar aqjox-aer ghovshaw nya-eu laer aernaeq-awr, Pirlirpuv-anr, Nawr ngaq naeq-aer jiqlar-awr dawqtsuif aer maeqnaeq laf-awq laer aernaeq-awr, Pirlirpuv jiqle-awr, yawhuiq yawmanr khoerghaq guigui-aer ghofle luf-eu dawqtsuif khoer yawmuiq-aer aer maeqnaeq-eu mae. Garkawv khoer-aq, Irsaqyar nae Yeqsur-euq garkawv boftaq-euq garkawv mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf-aq, diqsaef-eu laer bicanr ghae-euq yawr khoermawr-anr durler-eu mae. Yawryaq caqhm bi taeqluf ngae ciqcurni awqdaq-eu lof-aer, aqyawf dawq maqngaeq dovlar-a. Yawtsaq yawdawr jeq maqgeurni aqyawf shafdawr ni jan-euq mae. Aqyawf mir khoertav yadaef-eu arnan aryamq li-ir jir-awr, cuifdanq danqshaw-euq baqdanae, cuiftoeq maqpar gui ka nya mae laer boftaq-euq tsanr guiluf-eu mae. Garkawv teu-euq dawqtsuif maqghov shaw nya-aer, Pirlirpuv-anr narhaq-awr, Pirlirpuv Jarlif khoerdeuv-anr nae ardanq bae-awr, Yeqsur garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jamaeq naeq-eu mae. Aqyawfnyaf ja ja-aer irluf ngae, ircuf danq-eu lan tiq lan mawrle-awr, Ngaq-anr heugar ircuf shawr naeqlaf-awq laer, yawhuiq yawmanr khoerghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-awr, Pirlirpuv khawf, Nawr aqdir jan nar, shawr naeq nya ma laer aernaeq-awr, manqlav lawq-anr nae yaqkale-awr shawr naeq-eu mae. Ircuf shawr naeq ghaq ngae, Miqyaer nae Pirlirpuv-anr ciqkhof ghae-awr, yawhuiq yawmanr khoerghaq Pirlirpuv-anr maqpar yamawr-a. Maqpar yamawr-euq khawf, laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer ghof-ir-euq mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqyawf garkawv khoer yawmuiq-aer ghovshaw-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr jan-euq mirnae, laqkhaq caer caer-aer yawqha mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aerdaq Yorpir mirkhanq-euq aqyuif aqtsu keuvler-euq teughaq, aqyawf maqghov shaw nya-eu jeq Pirlirpuv-anr narkhaq duq-awr ghovshaw nya ngae, Yeqsur-anr janlar-euq mae. Aqcawq-anr dzawgeuf-eu jeq lafkhoer nyiq jeq tiqjeq aer-eu, Nawr tsawrhaq-anr noeqmuiq nya-awr noeqpoeq nya-awq laer aer-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 26 27 lafkhoer aer-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq zanqler paq-aer guvlar paq-aer aqyawf-euq arghaer shaevdzeuf bae-anr taq-euq mirnae, noeqpoeq noeqmuiq-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 139 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Nawq-anr guv paq-aer ghae-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq-eu ma. Nawq nae kharmr-euq jeq zanqdui dui ler paq-aer ghae-awr, nuima lafkhoer maqngaer le coer nya laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Jarlif garkawv heu-anr hawngae, Miqyaer-aq, kharjawr kharjav-eu jeq-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr dawq bif-awr yawqjeq navluf teulof-aer bipyeuf lar bidov lar-euq taefmae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq aqlaf nae toeqciv-awr bae ghaq nar, narmaer-anr nae aqyawf-euq shaqbaw anr-awr yawdaef bidaef lar-euq mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq yawdaef daefluf-eu heu Miqyaer-euq daef-eu shaqbaw anr-euq mirnae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf daef-eu saflar baw mae. Teubaqda nae daef-eu saflar heu mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer naeq-aer jawrler nyani, nymq mr daef ngae nae Yeqsur-anr yaghoe-awr yajan mae. Smr jeq tiqjeq aer-eu, dzawgeuf duq pyeuf-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq ghoer-awq. Maqmuiq-eu tsawrhaq naeq-aer taqcawq. Kalizaq yawkaq cawqcawq laer aer-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq maeqbawq mr gar maqnarhaq-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq-euq dawq-anr khawf maqnarhaq-eu uqtaf, Miqyaer-anr maqyeu deuq-anr khawf tafler gmler-eu maqbaw-a. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-euq lafkhoer anr-eu dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawmuiq jeq-anr khawdov-awr dzawgeuf-awq. Ngaq jeq tiqjeq, siqnya mawf-eu nuima anr-awr kharngeur-eu jeq narhaq narhaq-aer dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 29 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, nuima huiq-eu manr-eu jeq nawq-anr lavsaq-euq mae. Aerkhawf, nuinanq nuiyu anr nar, aqcawq nawq-anr yawzeu baw taef-a. Tsawrhaqzaq nae maqbi noeqdoer ni daef-eu guvkhar ya-awr, Miqyaer-euq nuikhanr daefbyan-eu jeq nuisar of-eu mae laer aer-eu mae. Yuifnyir cawqdeuq-or, Miqyaer lafkhoer tiqpaeq zaq pyeuf-awr tiqmaer nmr taef ma. Tiqdaq zaq pyeuf-awr tiqgar tafler, tiqghaq tirghaq nuigaq bikar beular. Tsawrhaq pyeuf mirnae ghaqbav jeq jav taef-a. Maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni maqmr nya. Miqyaer gharduq yawshaef maqpyeuf nya. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, ghaqbav jeq-anr taq hawr, ghaqbav jeq narmaeq naeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daefkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-euq jeq nae gaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Tsawrhaq pyeuf mirnae ghaqbav jeq jav mir-a taq, maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, gaqpaq-eu jeq nar mae nya, maqlaeq-ir ghaq maqjawr. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daeqkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-eu jeq nae gaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Aryaq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqmyanluf keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te.